Kot i jej klucik. Dzisiaj będziemy robić slajma. Takiego, tylko że w innym kolorze. To jest taki pudrowy róż z brokatem. Ja chyba zrobię bez brokatu. Sorry, że mnie tak nie widać, ale no. Dobra, teraz będziemy robić slajma. Będzie potrzebna miska, taka zwykła, łopatka do mieszania, ja mam taką, klej, ja mam nowy i właśnie z tego kleju zrobiłam tego glutka, bo tak na szybko przed filmikiem spróbowałam, czy to działa z tym klejem i tak działa. Jakieś farbki do tego, żeby pofarbować i perwol. Jeszcze chciałam wam pokazać piankolinę, którą muszę bardziej przytegować, bo już się nie rozrywa, tak? I jeszcze kupiłam, to są takie baloniki, że je się wodą napełniam. Tak. I je kupiłam w Pepko. Dobra. Do miski wlewam klej. Albo idę przynieść przeźroczystą miskę, żebyście bardziej widzieli. Ok, ja już przyniosłam przeźroczystą miskę. Teraz wlewamy taki, to jest płyn, taki, klej, znaczy się płyn. Klej. O, i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić mini slime do szkoły. I przyniosę sobie szybko brokat. Poczekajcie. Okej, już przyniosłam. Teraz wsypuję. Ja mam srebrny brokat, ale ten klej jest biały, tak? Ale jak tego slajma się tak rozciągnie, to on jest przezroczysty wtedy, jakby był przezroczysty klej. Okej. I teraz dodajemy farbkę. Ja zrobię niebieskiego slajma. Tak to wygląda, o. Teraz farbka, ja dodaję niebieską. Niebieską, chcę zobaczyć. No po prostu tak wgięło na niebieską farbkę. Okej. Teraz wszystko wymieszam tą szpatułką. Brokatu trochę nie będzie widać, nie wiem czemu. Może jakoś się rozciągnie. Taki slajmik będzie. O, ale ładny się teraz zrobił. Super się zrobił. Taki ładny, niebieski. Zasypniemy jeszcze trochę tego brokatu, ale mało, bo już mam mało. Za dużo dałam. Patrzcie, ile brokatu dałam. No dobra. Slime będzie brokatowy. Ktoś to telewizor idzie, więc możecie coś tam słyszeć. A potem jeszcze nagram drugi filmik, jak będę na rolkach. Bo idę potem na rolki, jak odrobię lekcję pod kont. Okej, już sobie to wymieszałam. I teraz czas na perwol. A, wkleił mi się ten slime. Oj. Dobra. Teraz perwol. Ja mam biały, wy możecie jak tam chcecie. Chyba za dużo dałam. No trudno.
Ojeju, szybko muszę gdzieś odlać. Chyba za dużo perwolu dałam. Dobra, musiałam odlać trochę perwolu, bo by mi slime zepsuło. Albo i chyba już mi zepsuło. Mogłam sobie nalać na zakrętkę. Teraz spróbuję to jeszcze jakoś w rękaw wyrobić. A nie, chyba spoko będzie. No rozciąga się. Fajny wyszedł. Nie za dużo perwolu dodałam. Uff. Tak się bałam. Jeszcze to spróbuję zebrać. Spróbuję to jeszcze wyrobić. Taki slamik. I piszcie w komentarzach, który jest ładniejszy. Ten niebieski czy ten różowy? Ten czy ten? I piszcie jeszcze w komentarzach slime. A ja dam serduszko. To jest to serduszko. Kto? Piszcie w komentarzach, kto chce serduszko, więc dam. Ja dam serduszko. A widać ten brokat. Wow. Albo wiecie co, 2 slimy zrobimy. Albo nie, jeden. Bo nie mam już pojemniczka, nie chcę mi się szukać. Jutro zrobię slime. Teraz spróbuję to wyrobić. Wow, fajny ten slime. Widzicie brokat? Ale szczero. Dobra. Teraz te slimy pomieszam. Myślę, że mi wyjdzie kolor taki bardzo jaśniutki niebieski. 4. A ma patrz, miksuje slimy. Ej! Lepiej wyjść z nauki. Zaraz. Poczekaj. O, spróbuję. No niebieski wyjdzie. Jest taki strasznie i ładny. I różowego kolorku już nie ma. Ale on jest giga. Wow. Teraz spróbuję zrobić bańkę. O! Co to jest? No i już mam jednego slajma. Trochę tam brokatniku widać, ale widać. Widzicie, teraz jest jak przezroczysty. Żeby nie ukradli? Nie, Co ty gadasz? zapłacić. Komu? Straż miejski. No? Się blokuje. A pana straż miejską jest.
Ciekawe, czy świeci w ciemności. Ja. Są neonowe kolory. No to jest nawet taki. O, ręka. Patrzcie, jak teraz szczeli. O, tutaj. Pięknie szczelił. Nie robisz mi tego. Wszystko mi się zdarza. Kusia, Co? chodź. Poczekaj sekundkę. Okej, ja już kończę ten odcinek ze slajmami. Okej, jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie, pa!